Hrơi anai, ta tui hră hiăp Yan 40 hrơi, črăn Luka 24, glông 13 truh pơ 35. Tơlơi klă pơhmư̆ tui mơyang Luka čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Ta đŏk hrŏm. Anai, tơ hrơi anŭn mơ̆n, hmâo dua čô amăng ƀing gơñu nao pơ ha boh plơi anŭn, anăn Êmau, ataih mơ̆ng Yêrusalem djơ̆ 11 jơlan. Hăng gơñu pơruai tơdruă boh tơhnal kơ dŭm tơlơi phrâo jing anŭn. Jing kơplah gơñu glăk pơruai hăng pơgăl tơdruă, anai Yêsu Khua pô rai jĕ hăng nao tŏm gơñu. Samơ̆ mơta gơñu pơgăn hĭ ƀu kơnăl Yêsu Khua ôh. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Hơgĕt gih pơhiăp pơruai tơdruă kơplah rơbat anŭn? Gơñu dŏ hĭ trăo gŭ. Sa čô anăn Pêgalphat laĭ kơ gơñu: Kơnơ̆ng kơ ha sa čô ih amăng Yêrusalem hăng ƀu thâo ôh kơ dŭm tơlơi jing kơplah dŭm hrơi anai? Hăng Yêsu tơña: Tơlơi hơgĕt anŭn lĕ? Gơñu laĭ glaĭ: Tơlơi Yêsu Khua Nazaret. Ñu pơƀuh laih kar sa čô pô pơhiăp Adai kơdrưh amăng bruă ngă hăng boh hiăp ƀơi anăp Khua Yang Adai hăng abih bang khul ană plơi pla. Hiư̆m ƀing khua hơduah tŏm ƀing khua ƀing pơkơmơi jao ba laih Ñu, brơi arăng kol pơdjai Ñu, hăng pŏng Ñu ƀơi kyâo bơrơkal. Pơ gah ƀing gơmơi, gơmơi čang rơmang laih kơ gơñu pô amra pơtlaih Israel. Biă dah, tŏm dŭm tơlơi anŭn, hrơi anai jing hrơi tal tlâo laih. Yap mă mơ̆ng pơjing laih dŭm anŏ anŭn. Samơ̆ hmâo mơ̆n ha sa čô čô đah bơnai amăng khul ƀing kơ tơdruă laĭ kơ ƀing gơmơi: Mơ̆ng ưm, gơñu nao laih pơ pơsat, ƀu ƀuh ôh drơi Yêsu Khua. Gơñu laĭ glaĭ ruai glaĭ kơ gơñu ƀuh ƀing yang pơƀuh hăng kơ gơñu hăng laĭ: Yêsu Khua dŏ hơdip. Hmâo sa čô čô amăng ƀing gơñu nao pơlĕ pơ pơsat, hăng ƀuh mơ̆n kar ƀing bơnai laĭ laih, samơ̆ Yêsu Khua gơñu ƀu ƀuh ôh. Lơ̆m anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ơ ƀing pơtŏ hăng pran jua kaih tui gưt kơ dŭm tơlơi ƀing pô pơhiăp Adai laĭ laih, đah mơ̆ Pô Kristô ƀu khŏm añ kơ tơnap tui anŭn mơ̆i, laih anŭn kah mơ̆ mŭt amăng kơdrưh kơang Ñu ngă? Laih anŭn pơphun kơ Môsê hăng abih ƀing pô pơhiăp Adai, Yêsu Khua pơblang kơ gơñu dŭm tơlơi čih laih boh tơhnal kơ Ñu amăng abih hră hiăp Adai. Gơñu biă truh laih pơ plơi gơñu kiăng. Samơ̆ Yêsu Khua kar hăng či lĕ nao pơ ataih hloh dơ̆ng. Gơñu asur Ñu laĭ: Dŏ pơr tŏm mơi, kơyua dah tlam anai hrơi djŏp či mơmŏt yơh. Hơnŭn Ñu mŭt dŏ tŏm gơñu. Jing lơ̆m dŏ ƀơi grê ƀơ̆ng huă tŏm gơñu, Yêsu Khua mă ƀañ tơpŭng, bơni laih anŭn pĕ pơpha brơi kơ gơñu. Mơta gơñu lĕ blang hăng gơñu kơnăl kơ Yêsu Khua. Samơ̆ Yêsu Khua lĕ theng lơlih mơ̆ng gơñu. Hơnŭn gơñu laĭ tơdruă: Pran jua ƀing ta ƀu pơhir har amăng ƀing ta lơ̆m gơñu pơhiăp tŏm ta kơtuai jơlan, hăng pơblang hră hiăp kơ ƀing ta anŭn hă? Lơ̆m mông anŭn tam, gơñu tơgŭ pơglaĭ pơ Yêrusalem, hăng bưp khul đĭ ană 11 čô ƀing gŏp pơ gơñu hrŏm. Ƀing anai laĭ: Sĭt biă Khua hơdip glaĭ laih, hăng pơƀuh laih kơ Simôn. Pơ gah ƀing anŭn, gơñu ruai glaĭ kơ dŭm tơhnal kơtuai jơlan, hăng hiư̆m gơñu tơhnal laih lơ̆m Yêsu Khua pĕ ƀañ tơpŭng. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi amai adơi ayŏng, amăng hră hiăp ơi Luka čih hrơi anai, sĭt yơh pơruai glaĭ kơ Yêsu Khua. Leo či djai Yêsu Khua pơrơđah brơi laih gơ̆t boh tơhnal kơ Ñu či truh. Tơdah mơ̆ ƀing adơi amai adơi ayŏng ta, tŏm ƀing 12 čô, ñu ƀu mưn ôh, ñu ƀu hơdơr ôh, ñu ƀu djă lui ôh boh tơhnal kơ anŏ amra či truh. Lơ̆m Yêsu Khua djai tlâo hrơi laih, gơñu amăng jơlan hning rơngot yơh, yua kơ khua Israel djai laih. Yêsu Khua pô pơtao kơ pơabih lŏn tơnah tơƀuh tah. Ƀing ñu lơlih hning rơngot, phuaih kơ hmâo pô tơkĭ kơnang. Amăng dŭm hrơi ƀing ñu dŏ tŏm Yêsu Khua, Yêsu Khua lĕ pơƀuh pơrơđah brơi abih boh tơhnal anŭn. Tơdah ƀing ñu ƀu djă lui ôh. Yua anŭn yơh ƀing ñu hning rơngot, dua čô bơnai anai nao truh pơ pơsat. lăng tơƀuh ôh drơi Yêsu Khua. Anŭn ƀing ñu pơrwai amăng glông jơlan glaĭ. Amăng glông jơlan glaĭ anŭn ñu ƀuh sa čô. Anŭn Yêsu Khua puăi tơm ƀing gơñu. Ƀing gơñu ƀu thâo ôh anŭn Yêsu Khua. Yua anŭn yơh, amăng drơi jăn pran jua ƀing gơñu ƀu dơr tah kơ Khua Yang Adai dŏ tơm ƀing ñu tar ƀar lŏn tơnah. Wơ̆t kơ ta pô tui anŭn mơ̆n. Hlơi đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai ñu amra ƀuh tơlơi gưt. Tơlơi hling hlang, tơlơi amăng hơdip, tơlơi ñu pô, ñu ƀuh. Tơm anai dua čô anŭn ñu ƀu tơwai tơm ƀing 11 čô. Ƀing 11 čô anŭn ƀu mưn ôh, ƀu ƀuh ôh, ƀu mưn ôh, tơm tơlơi ñu lĕ lui leo. Yua anŭn ñu tơm amai tơm ayŏng ah. Yêsu Khua lĕ djơ̆ yơh. Gih ƀuh laih, gih ƀuh laih, gih thâo laih, tơm gih ƀu mưn ôh. Gih ƀu mơ̆ pran jua đaŏ gưt yơh, yua anŭn gih kơƀah. Amăng mông ñu amăng jơlan anŭn truh pơ sang anŭn dŏ tơm, ƀơ̆ng huă tơm. Yêsu Khua pơyơr tơlơi hơduah, bơni pĕ phăp ha ƀañ tơpŭng. Hăng Yêsu Khua lơlih kơ ñu. Lơ̆m anŭn kah ƀing ñu hơblŏk kơ tơngia, tơm tơlơi anŭn amra ƀuh mă ƀing ñu. Yua anŭn tơm amai tơm ayŏng ta. Ta ƀu mơ̆ dŏ tơm ƀing ñu hrup anŭn ôh, tơm drơi hrơi adih. Tơm ta ƀuh tơm jơlan Yêsu Khua ƀuh brơi kơ ta. Yêsu Khua ta mơ̆ tơlơi đaŏ gưt, ñu amra brơi kơ ta. Ƀuh rơđah tơm tơlơi ñu pơtô lĕ brơi kơ ta. Amra ƀuh lĕ. Yua anŭn tơm amai tơm ayŏng. Kâo pơmĭn mă drơi jăn pran jua kơ mă tơlơi hơdip dŏng mơ̆ng kâo tŭ ană đaŏ truh pơ hrơi anai. Kâo gưt kơ Yêsu Khua abih pran jua kâo, jao drơi jăn pran jua kâo, ană bă kâo, sang anŏ kâo, mă tơlơi hơdip kâo. Pơ ñu yua kơ ñu brơi kơ kâo hling hlang djăp mơta rai mơnơ̆ng. Ƀu djơ̆ ôh ta gưt mơsa hrơi mơdơi mơsa mlem ôh, ta gưt truh pơ ta hrơi djai. Yua anŭn amăng mông tơ anai, hơdip anai. Kâo pơkŏm kông ngăn kơ pơtih čar mă adai anŭn, kâo kiăng kơ hrơi tuč rơnuč kơ Khua rai tŭ mă kâo. Kiăng kơ ƀuh Yêsu Khua, yua kơ pran jua kâo đaŏ gưt kơ ñu. Kâo kiăng kơ tơlơi ageh mă pran jua kâo mơ̆ng anai truh pơ hrơi tuč rơnuč anŭn. Kâo či dŏ tơm Yêsu Khua, ngă ană bă ñu yơh, ană tơčô Kristô anŭn yơh, pô yôm phan biă tơm amai tơm ayŏng. Hlơi mơ̆ pran jua đaŏ gưt, amra hơdip hlŏng lar. Bơni kơ abih bang, bơni kơ tơm amai tơm ayŏng ta.